Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv uas yog Nco Qub Zog Hmoob Vwj yuav rov qab los ntsib nej sawv daws thiab. Xws li nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg ntawm no yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj ntawm no muaj lub npe hais tias tus luag tsis nyiam yus txhob mus zij. Zaj no kuj yog tuaj ntawm ib tug tij laug tuaj, koj kuj hais tias kom kuv uas yog Nco Qub Zog Hmoob Vwj pab muab koj zaj neej neeg ntawm no coj los mus tham pub rau peb ib tsoom kwv tsoom tij sawv daws tau mloog thiab. Thiab tsis tas li ntawd koj kuj hais tias ua ntej thaum yuav piav zaj neej neeg no koj thov fis ib co lus ntawm no coj mus rau peb tsoom kwv tsoom tij tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov tub cov ntxhais uas niaj hnub no tab tom npaj yuav sib yuav uas koj nyiam nyiam kuv, kuv nyiam nyiam koj, es peb npaj yuav sib yuav ntawd, los yog tus hais tias mus tham tau tus hluas nkauj no es tus hluas nkauj no tsis tshua nyiam, es yuav npaj mus zij ntawd los kom peb ho tsis txhob coj li no thiab. Thiab koj hais tias peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas yog tus neeg twg yog tias tsis nyiam yus lawm mas thov kom tsis txhob mus zij lawv los ua yus tus poj niam. Vim hais tias thaum koj zij tau lawm, yog hais tias lawm hnub lawv tsis hlub tsis tshua yus, lawv tib tib yus hais tias yus yog neeg laus laus lawm los yog neeg tsis zoo, thaum no mas ntshe yuav mob siab tshaj thiab yuav tu siab tshaj thaum koj tsis tau zij lawv ntawd. Yog li no tus tij laug koj kuj hais tias kuv yug los nyob rau pem toj siab, kuv yog ib tug nyuam Hmoob npab noj xwb. Tiam sis kuv kuj ho yog ib tug neeg yug los uas tsis tshua zoo nraug thiab kuj ho tsis tshua txawj tham lus thiab. Ntxiv ob peb qho ntawd yus ho tsis tshua zoo nraug thiab yus ho tsis yog neeg loj siab thiab, ces hluas nkauj los kuj ho tsis tshua kam tham kuv thiab. Ces kuv kuj yog ib tug neeg uas rau rau siab kawm ntawv vim hais tias yus ntsia yus tus kheej ces ntshe yus yeej phem phem thiab ces hluas nkauj los yeej tsis tshua kam tham thiab ces yus thiaj li rau rau siab rau yus txoj kev kawm. Nyob rau hauv peb lub zos hauv peb kuj muaj coob coob leej cov tub hluas thiab tias hnub nyoog txij li kuv ntawd mas peb yeej muaj coob coob leej thiab, tiam sis mas lawv kuj ho tsis rau siab kawm ntawv ces lawv kuj ho mus tsis hais tus twg yog hais tias txog hnub nyoog 15 16 xyoo los 16 17 xyoo ntawd xwb ces cov niam cov txiv yeej nrhiav nyab rau lawm. Tiam sis vim li cas kuv ho yog ib tug neeg thiaj tias kawm ntawv tiav thiab es ho tau los ua hauj lwm li niaj hnub no, mas vim yog thaum ntawd kuv yog ib tug neeg phem phem nraug thiab ces tsis tshua muaj neeg nyiam kuv thiab na. Hluas nkauj los kuj ho tsis tshua nyiam thiab no thiab ces kuv thiaj li ho tsis tau yuav poj niam ces kuv thiaj ho rau rau siab kawm ntawv. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd peb yeej muaj muaj hnub nyoog lawm uas peb mam li tuaj kawm ntawv. Nws tsis yog zoo li tam sim no es koj muaj 4 5 xyoos xwb no ces koj tsis yog tuaj mus kawm hoob ib tuaj lawm. Tiam sis puag thaum ntawd ua ntej peb tau tuaj kawm hoob ib no ces peb twb muaj hnub nyoog yog 11 los 12 xyoos ntawd lawm na, mas peb thiaj li kawm hoob ib tuaj pais. Ces hoob ib txog hoob tsib ntawd ces twb yog 15 los 16 xyoo lawm thaum ntawd. Yog li ntawd kuv kawm tsuas yog kuv tib leeg xwb thiaj kawm tiav nyob rau tim peb lub zos tid. Thaum kawm tiav lawm no ces kuv kuj yog ib tug xeem tau thiab kawm ntawv tau zoo thiab, vim hais tias yus kuj rau rau siab rau txoj kev kawm ces kuv kuj yog ib tug kawm tau zoo. Xib fwb los kuj qhuas kuv thiab lawv los kuj xa kuv tuaj mus kawm hoob tsib toj hoob rau los yog mos leej ntawd mus txog mos rau ntawd. Yog li ntawd kuv thiaj kawm tiav hoob ib txog hoob tsib tim peb zos ces lawv thiaj xa kuv tuaj mus kawm thiab kawm nyob rau hauv hoob hias mab thab nyoos ces thaum ntawd ces kuv kawm hoob mos leej ces thaum tuaj kawm ces kuv yeej muaj muaj hnub nyoog lawm na. Peb yeej laus laus lawm thiab, thaum ntawd ces yeej laus laus lawm mam li tuaj kawm. Lub sij hawm thaum ntawd kuv muab hais los mas thaum kuv tuaj mus kawm mos leej txog mos rau mas kuv hnub nyoog twb siab siab lawm. Rau qhov hais tias kuv kawm hoob ib txog hoob tsib xwb, pos leej txog pos hab xwb ces kuv twb muaj hnub nyoog yog 15 los 16 xyoo lawm, ces kuv ho rov qab tuaj kawm plaub xyoo ntxiv thiab no thiab ces kuv twb yog muaj hnub nyoog yog ze ze 25 los 26 xyoo ntawd lawm no thiab. Yog li no thaum kuv muaj hnub nyoog muaj 25 26 xyoo ntawd lawm ces kuv mam li ho mus kawm toj qib siab. Thaum kuv kawm tag mas thab nyoos ntawd kuv los kuj yog ib tug neeg kawm tau ntawv zoo thiab. Ib txwm kuv yeej tsis tshua nyiam tham hluas nkauj heev, hais txog qhov kev tham hluas nkauj haus dej haus cawv mus qw los los vab rau ub rau no mas lawv hais tias ua cas kuv es nyob zoo li niag ruam xwb no na. Tiam sis ntshe yus yeej ntxiv qhov no rau ntxiv qhov tod thiab ces yus thiaj li yog niag neeg uas tsis tshua txawj tham. Ib qho los koj tsis tshua zoo nraug thiab, qhov ob los koj tsis yog neeg loj neeg siab thiab, qhov peb tuaj mus los tej zaum ntshe yus ho yog niag neeg tsis tshua txawj hais lus, ces lawv thiaj li tsis tshua kam tham yus. Thiab yus los yeej yog ib tug neeg rau rau siab kawm ntawv, nyiam nyiam kawm ntawv thiab ces yus ho thiaj li tsis tshua tham hluas nkauj, ces yus thiaj li kawm tau ntawv zoo. Yog li ntawd thaum kawm tau ntawv li zoo li ntawd lawm lawv thiaj xa kuv mus kawm ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau nram mab ham vib thab nyas lais los yog kawm nyob rau qib siab nrad lawm. Thaum mus kawm tag nrad, kuv kuj ho yog ib tug kawm tau zoo ib yam li qub thiab, kuv yeej kawm tau zoo puag thaum pib tuaj mus txog ntua thaum kuv kawm tag nram vib thab nyas lais, mab ham vib thab nyas lais nrad lawm. Thaum kawm tau nrad kuv cov qhab nen los kuv tau siab thiab, yog li ntawd cov xib fwb nrad yeej pom tau hais tias kuv yog ib tug neeg rau siab kawm ntawv. Yog li ntawd lawv thiaj muab kuv xa los mus qhia ntawv nyob rau ib lub hoos hias vib thab nyas lais nyob ze ze rau kuv lub tsev ntawd. Thaum kuv los qhia ntawv lawm, thaum ntawd kuv twb muaj hnub nyoog yog 33 los 34 xyoo lawm, ces kuv mam los qhia ntawv. Kuv los qhia ntawv ces muab hais tiag tiag ces cov tib txhij nrog kuv los ntawd ces kuv yeej yog tus laus dua ntais cov na. Thiab tsis tas li ntawd los kuv ho yog ib tug tias phem nraug dua ntais cov thiab no thiab. Mas txawm kuv los qhia ntawv li ntawd lawm los kuv mus tham hluas nkauj los lawv yeej tib tib hais tias kuv yog niag neeg laus laus lawm, dag xwb yeej muaj poj niam lawm, koj txawm hais tias yus tsis tau muaj los lawv yeej tias muaj lawm. Ces kuv los qhia ntawv ces los txog ntua tsis hais tias ho yuav poj niam kiag thiab os. Los txog ces ho qhia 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 tau plaub tsib xyoos thiab ces mam li ho tias yuav nrhiav poj niam yuav thiab no lauj. Ces thaum ntawd ces kuv twb muaj 40 xyoo lawm lauj, 40 los 41 xyoo lawm lauj. Mas cov laus los yog niam thiab txiv lawv mas cem tsis cem li na. Twb tsis hais yog tias muaj ib pluag los yog muaj ib qho plig los ua neeb kho qhov twg xwb los yog muaj ib pluag noj xwb no ces cov laus ces yeej cem vig vog rau yus li ntag na, hais tias laus npaum no tsis yuav poj niam ces kom yuav poj niam xwb tsis yuav mas hauj lwm los muaj lawm. Yog tsis yuav no ces tej zaum luag tej sab nraud yuav saib tsis tshua tau yus thiab no ces kom kav tsij yuav xwb. Thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hais kiag hais tias yog tias xyoo no, xyoo kuv muaj 41 xyoos ntawd yog tias kuv tsis nrhiav poj niam yuav thiab no ces nkawd yeej foom kiag xwb ntag no na. Ces thaum no los kuv yeej teb rau niam thiab txiv nkawd hais tias yuav ua li cas kawg hais tias yus ho tsis tshua txawj tham hluas nkauj thiab yus ho phem thiab ces ho tsis tau muaj hluas nkauj kam yuav thiab lauj. Tej zaum tus no koj kam yuav lawm los tej zaum nws ho tsis kam, tej zaum tej tug yus ho tsis kam yuav no ces nws ho kam yuav. Tab sis tus uas kam yuav yus ntawd ces ntshe yeej yog tus phem kawg uas yus twb tsis xav yuav lawm thiab no thiab na. Ces thiaj li ua rau kuv nyob laus laus li ntawd ces kuv thiaj hais rau niam thiab txiv hais tias kom lawv txhob ntshai txhob txhawj thiab yom. Txawm li cas los kuv yeej yuav tsum yuav xwb vim hais tias los muaj ib txog laj txog kam lawm thiab ces yeej yuav tsum yuav xwb, tab sis mas nrhiav tsis laib hluas nkauj li. Ces seb cov niam cov txiv lawv ho pom leej twg es ho zoo nkauj los yog ho txim los ua nyab rau niam thiab txiv nkawd no ces kom lawv ho coj mus tham thiab lawv ho qhia thiab es thiaj li paub no na yom. Thaum no ces cov kwv tij sab laj ntag na, sab laj hais tias kom seb pom qhov twg, tus hluas nkauj nyob qhov twg, pom qhov twg, hluas nkauj zoo li cas. Thaum no ces lawv sab laj ces tham mus tham los ces thiaj hais tias, kuv poj niam tam sim no na thiaj hais tias yog muaj ib tug hluas nkauj nyob nrad, zoo nkauj heev na, tus no na. Ces thaum no ces cov kwv tij hais tias pom zoo yuav tus no lawm rau qhov hais tias mus nug txog tej zej tej zog ntawd los lawv yeej hais tias tus ntxhais no yog ib tug neeg zoo, neeg loj siab zoo nkauj heev thiab kuj ho mloog niam mloog txiv lus thiab kuj ho rau siab kawm ntawv thiab. Ces thaum no ces tham tau li no los ces lawv thiaj li hais tau loo hais tias yog zoo li no lawm no ces coj mus saib mus seb zoo cas. Thaum coj mus txog ces o, zoo nkauj tiag tiag li. Kuv hais ncaj qha kiag tias kuv poj niam no mas yeej zoo nkauj heev thaum ntawd na. Yeej zoo nkauj heev ces mus txog ces o, yus ntshai lawm thaum no na. Lawv yeej tsis kam tham yus li na, tsis kam tham yus kiag li. Tiam sis cov kwv cov tij lawv yeej hais tias tham tsis tham los nyiam tus ntxhais no heev lawm ces tej zaum yuav zij xwb. Mas kuv yeej hais rau cov kwv tij hais tias ntshe yuav tsis khwm pob, rau qhov hais tias nws zoo nkauj thiab ntshe nws yuav tsis nyiam kuv. Es yog peb cia li mus zij li no xwb no mas ntshe yuav tsis khwm. Kuv kuj hais no rau cov kwv tij, cov kwv tij hais tias kav liam, txawm zoo li cas los zij kiag. Ces lawv thiaj li kom kuv mus tham no na. Kuv mus tham npaum cas los nws yeej hais tias nws tsis tau xav yuav txiv, nws tseem xav kawm ntawv. Kuv hais tias yog li ntawd kuv nyiam nws lawm nws puas kam los nws yeej hais tias nyiam xwb ces yeej kam, tiam sis yuav kom yuav vos li cas ntawd ces tsis yuav vim hais tias nws tseem khuv xim nws txoj kev hluas. Thaum ntawd mas nws nyuam qhuav kawm mos xam xwb na, kawm mos xam ces heev kawg nws muaj hnub nyoog yog 15 los 16 xyoos xwb. Ces mus tham tham ces nws tsis kam li lauj, nws yeej hais tias txawm tham npaum cas los nws yeej tsis tau xav yuav txiv, ces koj tseem hais npaum twg los nws yeej tias nws tsis yuav no na. Ces kuv hais tias yog koj tsis kam yuav sis peb tuaj zij koj lauj. No ces nws yeej tias txhob zij, zij los nws yeej tsis yuav, tsis zij los nws tsis yuav. Ces kuv los txog tsev ces kuv los piav rau kuv cov kwv cov tij lawv mloog ces lawv hais tias txawm li cas los lawv nyiam tus ntxhais ntawd heev lawm ces tej zaum lawv yuav tsum mus yuav xwb no na. Ces kuv hais tias o, yog nej ho pom zoo li no lawm no los yuav los yuav thiab. Tiam sis mas kuv tsis paub hais tias ua li nws puas yuav hlub kuv tiag na, thiab nws puas yuav kam los yuav kuv thiab. Yog peb zij tau lawm tsam lwm hnub nws tsis yuav kuv no yuav ua cas? Cov kwv cov tij lawv yeej hais tias lawv qhov ntawd ces mam cia rau lub neej yav pem suab txiav txim xwb no na. Ces thaum zoo li no lawm ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias yuav los yuav sav, zij los zij, es txawm lwm hnub nws ua phem rau yus li cas los kawg yus mam li uv xwb los yuav cas. Thiab nyob li ntawm kuv tus kheej kiag mas, tus ntxhais no mas kuv yeej nyiam tshaj plaws li na, tus hluas nkauj los yog kuv poj niam no na. Kuv yeej nyiam heev li, thaum mus pom xwb ces kuv yeej nyiam heev, tab sis mas kuv yeej paub hais tias kuv los laus lawm ces nws yeej tsum tsis nyiam kuv. Kuv ces qhov zoo ces seb pom hais tias kuv yog ib tug neeg ua laj ua kam no xwb ntag lauj. Ho yog dhau qhov ntawd lawm ces kuv ces xyov puas muaj qhov zoo li lawm na thaum ntawd. Ces los sib tham ces peb thiaj li txiav txim siab hais tias yog li no lawm ces cia peb mus zij. Thaum yuav mus zij ntawd ces peb yeej sib tham hais tias mus txog ces mus ntxias tus ntxhais ntawd mus los yog kuv poj niam no mus ib qho, tiam sis peb coj niam coj txiv tib si, peb coj niam tib si thiab yog muaj phooj ywg los peb coj pais tib si thiab. Ces peb yeej npaj tsheb tib si lawm thiab ces peb yeej npaj qhov mus zij xwb ces thaum no ces peb yeej sib tham hauv hais tias tus no yog tus thaiv niam tais, yog niam tais ntaus, tus no yog tus yuav mus fi xov, tus no yog tus zij, tus no tus tsav tsheb. Ces peb yeej tham li no hauv li no lawm na. Ces peb mus txog ntua ces zoo li kuj ho raws li lub siab xav thiab ces peb mus txog ntua xwb ces yeej hais tias kom peb mus ua si no ces hluas nkauj yeej hais tias mus los mus, tiam sis mas kom niam pais rau qhov tias mus tham tham ces pheej dag dag lawv hais tias yuav zij yuav zij no ces lawv yeej ntshai ib tsam zij. Ces peb mus los peb yeej mus coob coob leej tiam sis peb yeej ua tus tsis sib paub thiab ces peb cuag mus li neeg tsis sib paub xwb, tiam sis mas peb cov neeg ces yeej mus ua ke ua ke nraim ntawd xwb. Ces zoo thiab mas hnub ntawd kuj yog ib hnub, hnub tab laj thiab na, hnub vas xaum ces hnub tab laj thiab ces neeg kuj tuaj coob coob thiab na. Ces zaum ntawd ces niam los kuj pais thiab kuj ho coj tau ob peb tug phooj ywg thiab ces peb kuj ho coj mus ua si puag saum ib lub roob. Ces peb mus txog saud ces kuv tsuas hais tib lo hais tias, hnub no kuv yuav yuav koj, kuv zij koj na no xwb ces nws, txhob dag os, zij los kuv yeej tsis kam yuav, yog yuav koj ces kuv xu tuag xwb no na. Ces kuv yeej hais tias, txawm li cas los kuv nyiam koj dhau lawm ces kuv yuav tsum zij koj xwb hnub no no ces tos nco xwb ces peb twb vij voog zij kiag kuv poj niam tam sim ntawd lawm no na. Ces thaum zij tau ces poj niam quaj lauj, poj niam quaj ces thaum no ces niam tais los ntaus lauj. Los peb yeej sib tham haum lawm tias yog niam tais ntaus ces tus no cheem ces peb zij kiag ces peb muab rub kiag rau saum tsheb lawm ces thaum no ces poj niam quaj qw quaj qw quaj qw, neeg mas coob li coob saib lub niag sij hawm ntawd xyov cas yus ho yuav mus yog ib niag neeg zoo li ntawd lawm thiab, es cia li ho mus zij ib niag neeg uas tsis nyiam yus thiab. Neeg ces coob li coob ces los ntsia vij voog xwb ces cia li muab zij kiag rau saum tsheb ces los lawm ces quaj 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 quaj, poj niam ces yeej quaj, peb nyob ib qho niag deb deb ntawm lub niag nroog ntawd thiab, peb nyob pem nroog loj ho lawv nyob nram lub niag zos nroog me me. Ces peb yeej zij los ces poj niam yeej quaj puag thaum ntawd puag nram peb zij nrad los ti nkaus tsev li na. Ces yeej sib txhom sib txhom sib txhom sib txhom los txog ntua tsev. Txog tsev ces ua cas los tsis kam li lauj, lwm qaib los yeej tsis kam ho yuav kom mus ze mus tuav xwb ces chua ntias xwb ces yeej quaj li quaj. Xyov ua cas yus ces cia li ua niag neeg phem neeg liam zoo li ntawd li lawm, lawv twb tsis kam yuav yus na es cas yus cia li ho yuav mus zij li ntawd los yuav no mas. Muab xav rau niaj hnub no mas yus mas tu siab thiab kuj ho txaj muag tshaj plaws rau yus tus kheej. Yog li ntawd peb thiaj muab zij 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 coj los lwm qaib, thaum lwm qaib tau lawm ces peb muab coj mus rau hauv tsev ces yeej tsis kam li na, yeej quaj, quaj li quaj xwb ces niam thiab txiv lawv los ntxias los yeej tsis ntsiag li, hais tias kom ntsiag es yuav tsis yuav los twb zij tau los txog lawm ces kom ua lub siab loj es lawv mam hais lawv tus tub kom hlub kom tau xwb no na. Ces kuv poj niam yeej tsis kam li lauj, ces hais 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 ces tsis kam li ces tsaus ntuj ces koj chwv nws xwb los nws yeej cem li ne. Koj chwv nws xwb los nws yeej cem, koj ua cas los nws yeej xa tej nyuag nrig rau yus li. Ces yeej nyob tsis tau ze ntawm nws li ces niam tais thiab yawm txiv los kuj chim chim rau qhov hais tias lawv tus ntxhais ntawd kuj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab, muab hais ces lawv twb ntsia tsis tau txaus thiab na. Ces yus sam siv mus muab zij los lawm no ces lawv los lawv yeej chim chim tas zog na. Tiam sis ua li cas lawv thiaj li ho tsis tuaj raws vim hais tias tej zaum kuj ho nyob ib qho niag deb deb thiab ces lawv thiaj tsis tuaj raws. Ces thaum no mus fi xov los niam tais yeej chim chim tsis kam txais lub xov, yawm txiv los yeej chim chim tag zog tsis kam txais lub xov li. Tus uas txais lub xov ntawd ces tsuas yog cov kwv tij nyob rau hauv lub zos hauv tuaj txog es lawv yuam xwb, txais lawm xwb, tiam sis mas lawv yeej chim chim. Teem noj teem haus los lawv yeej noj loj loj tag zog, lawv yeej hais tias lawv chim chim thiab pam xeeb yuav ib niag ua hauj lwm lawm no ces tej zaum lawv yuav noj kom loj loj kom txaus nkaus. No ces yus yog niag txhaum lawm thiab ces lawv hais li cas los yus yeej yuav tuaj tag li na. Txawm noj loj npaum twg los yeej tuaj tag, yeej ua siab ntev mus npaj kom tau li ntag. Ces thaum no kuv poj niam chim lauj, kuv poj niam quaj tas hnub tas hmo li lauj, hais tias tim kuv xwb poj niam thiaj li, kuv ces poj niam twb tsis ntsia txog. Poj niam tshuav tej niag hluas nraug zoo li zoo, es ua cas kuv cia li mus muab zij los lawm. Poj niam quaj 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 ces tau peb hnub kiag ces hu plig ces hu plig los yeej quaj tas li li na, twg twg tuaj khi kiag tes los yeej quaj. Ua ces thaum no kuv kuj laj xav thiab lauj, ces kuv yeej xav hais tias npab ua cas ua neeg nyob es tsis tsim nyog pob, ua li cas yus ho yuav cia li mus yuav tau ib niag poj niam es lawv tsis nyiam yus li, los txog yuav quaj ua hnub ua hmo li no xwb es yuav ua li cas. Ces cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov muam hauv los lawv yeej los ntxias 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 ntxias, lawv yeej los hais tas li. Txog thaum kawg kiag ces kuv thiaj li nyoo kiag ne. Thaum no kuv nyoo kiag lawm ces kuv kuj quaj kiag thiab mas, txiv neej yawg ces thaum ntawd ces quaj kiag thiab. Ces kuv yeej mus ntxias kuv poj niam hais tias, los yog kuv mus hais kuv poj niam hais tias, ib ob hnub xwb peb twb yuav mus ua tshoob es koj quaj npaum no thiab, koj yeej yuav tsis yuav kuv tiag tiag li lawm los yog ua cas? Yog koj hais tias koj yeej tsis yuav kuv li lawm no los kuv yeej tso koj pais tau thiab. Tiam sis nyob li ntawm kuv tus kheej no ces yuav kom nrauj koj no ces kuv tsis nrauj li na. Hnub no kuv yuav tau koj lawm ces kuv tsis nrauj koj li, thiab kuv tsis tso koj mus li. Yog hais tias koj ho tsis nyiam kuv tiag tiag li lawm los koj mus los yeej tsis ua cas. Thaum no kuv mus hais rau ces poj niam kuj zoo siab thiab los mas. Ces poj niam yeej hais tias yog li no ces wb txhob sib yuav zoo dua. Txawm yuav lawm los lwm hnub poj niam yeej tsis kam yuav yus, lwm hnub laus lawm los poj niam yeej tsis yuav. Ces poj niam yeej hais lo no tawm kiag los na. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv thiab peb cov muam lawv sawv daws coob coob kuj los hais tias kom li cas los twb pom xeeb los lawm ces yuav. Rau qhov thaum ntawd poj niam hais ces poj niam kuj ho xav xav ces poj niam kuj ho tias yuav los yuav, yog li ntawd ces yuav, yuav los yuav. Tiam sis lwm hnub yog lawv tus tub ntawd hais kom tau lawv tus tub, yog tias tsam lwm hnub lawv tus tub tsis ua siab phem thiab tsis tas li ntawd los lwm hnub kom tus tub ntawd uv los yog kom kuv uv kuv poj niam xwb no na. Ces lawv yeej hais tias ua li mam li kom kuv uv nws xwb thiab. Es qhov twg yog tias kuv uv lawm no los mam li kom kuv uv nws xwb no ces kuv thiaj li no ces hais ces poj niam thiaj li kam los yuav kuv na. Ces thaum kam los yuav kuv ces poj niam yeej hais kiag hais tias lwm hnub kom yog nws tseem hais tias kuv no phem, thiab tsis tas li ntawd nws hais tias lwm hnub nws hais tias nws nco nws tej qub hluas nraug los yog nws hluas hluas nws tsis xav yuav kuv los kom kuv uv nws no ces yus saib thaum no yus ua txhaum lawm thiab los ces kawg yus yeej tau uv xwb thiab no thiab ces rau qhov tias txawm li cas los twb zij los txog lawm. Peb Hmoob txoj kev cai ces yog koj zij los txog lawm ces koj muab xa rov qab no ces yus yuav poob teg nyiaj thiab no thiab na. Ces thaum no ces yus yeej hais tias lwm hnub kuv mam li uv koj, lwm hnub koj hais cas los kuv mam ua ntawd, tsuav hnub no koj kam yuav kuv xwb no ces nws lees tag txhua yam no ces nws thiaj li kam yuav. Mas peb mus ua tshoob mas nyuaj nyuaj tag zog na. Niam txiv los niam tais yawm txiv los noj loj loj tag zog. Ho mus txog ntua xwb los niam tais mas rau tswv yim tas li rau poj niam xwb, ces kom nrauj xwb no na. Kuv thiab kuv tus muam los yog tus muam ua luag wb mas kav rawv kuv poj niam xwb, tsis pub nrug mus qhov twg li. Niam tais ces cem kawg nkaus hais tias ua cas es nrog me me ntawd xwb los nws yuav tsis kam. Wb thiaj hais tias txawm li cas los yeej tsis kam. Kuv yeej hais rau kuv tus muam los yog tus muam ua luag hais tias nyab mus qhov twg lawm ces koj yuav tsum mus qhov ntawd xwb. Mas peb mus ua rooj tshoob no mas nyuaj nyuaj tag zog, tab sis mas zoo qhov hais tias niam tais thiab yawm txiv lawv cov kwv tij ntawd los cov neej cov tsav ntawd lawv khov khov tag zog na. Ces lawv khov khov ces niam tais yawm txiv tsis kam los cov kwv tij ntawd los lawv yeej hais tias kam tsis kam los hnub no twb yuav lawm ces yuav tsum yuav kom kawg xwb no ces ua ces thiaj li rooj tshoob thiaj tiav. Thaum ua tshoob tiav lawm wb kuj los sib sau ua lub neej nyob kuj ho muaj kev sib hlub, txoj kev sib hlub hauv lub vaj lub tsev los yeej hlub. Kuv poj niam no los kuj yog ib tug neeg nquag nquag thiab, kuj ho yog ib tug neeg hlub niam hlub txiv hlub kwv hlub tij siab loj siab dav thiab. Ces wb kuj ua lub neej muaj me tub me nyuam, ces wb kuj ho yog muaj me nyuam yog plaub leeg, ob tug tub ho ob tug ntxhais na. Ho kuv poj niam no mas thaum kuv yuav tau los txog ces kuv ho yog tus xib hwb qhia ntawv thiab no ces kuv kuj ho mus tso tso mus kawm ntawv thiab ces kuj kawm tiav kawm tiav tag ces tam sim no los kuj ho los yog ib tug xib hwb qhia ntawv lawm thiab no. Tab sis kuv mas kuv ho yog qhia nyob rau hauv vib thab nyaj laim, ho nws mas nws qhia rau hauv mab thab nyoos xwb. Ces wb kuj los muaj me tub me nyuam, wb kuj ho muaj ob tug tub ob tug ntxhais lawm thiab ces thaum no ces kuv poj niam tig ua phem rau kuv na. Qhov ua phem no yog ua phem li cas? Vim hais tias niaj hnub no ces nws tab tib kuv hais tias kuv no mas yog niag neeg laus, niag neeg tsis zoo nraug, niag neeg phem nraug, los tseem tsis tshua txawj hais lus thiab. Ces mas phab mam li tuaj li lawm lauj. Thaum no, thaum ub koj yog koj txhob tuaj yuav kuv mas niaj hnub no kuv tej hluas nraug mas zoo li zoo, es hnub no koj tuaj yuav kuv es niaj hnub no es phem li phem, mus ib lub tshoob mus ib roog noj roog haus qhov twg xwb mas luag tej zoo nraug ntxiag xwb hos yus es tib niag cuag niag neeg laus zoo ib yam li kuv nrog kuv txiv lawm xwb no. Ces cem li ntawd mas tu yus siab tshaj plaws na. Tiam sis koj yuav ua li cas tau, vim rau qhov hais tias thaum ub koj yeej lees li ntawd lawm hais tias txawm li cas los lwm hnub mam li uv no na. Ces niaj hnub no ces koj mus hais kiag ib qho dab tsi xwb los nws hais tias koj twb hais tias koj mam uv kuv, thiab thaum ntawd kuv twb sim yuav koj na, koj niam tuaj zij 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 kuv, es mus txog es kuv quaj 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 es tsis kam nrog koj nyob koj pw los koj mas niam muab kuv yuam yuam yuam. Ces nim no ces koj laus dhau lawm ces kuv tsis xav yuav koj lawm. Ces thaum no ces poj niam tig ua phem lauj, nrhiav lus rau ub rau no li ntag, kom sib nrauj kom tau li ntag. Ces thaum no ces hais ua ua li ntawd ces wb yeej mus kho kho tom kwv tij ob peb lwm. Tab nram neej tsa mas kuj tsis tau pais, tsuas yog tias wb sib sib cav sib ceg ces tom qab no ces wb thiaj mus ib zaug xwb. Ho kwv tij xwb ces wb yeej mus ntau ntau zaus lawm, ces mus hais hais los kwv tij yeej chim chim. Rau qhov hais tias kuv pheej uv kuv poj niam thiab ces yus yog niag neeg phem phem nraug ib yam nws hais thiab ces yog koj tsis uv nws thiab ces ntshe pheej niaj hnub muaj lus sib cav sib ceg li no tas li xwb na, ces kuv pheej uv uv nws thiab ces mus txog los kuv cov kwv tij yeej hais tias poj niam phem mas no lawm koj pheej yuav uv ua dab tsi, qhov twg khuv uv mas uv, ho qhov twg tsis khuv uv no los kuj ho tsis txhob uv uv thiab. Tiam sis yuav ua li cas tau, niaj hnub no koj twb muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev lawm, yus yog niag neeg laus lawm ces ntshe yus yeej ntxim ntxim ntxub thiab los ua cas ces ntshe lawv thiaj tsis nyiam yus lawm. Ces cov kwv tij yeej cem cem kuv thiab ces lawv yeej hais tias kom qhov twg uv los uv, qhov twg tsis uv los kom txhob uv thiab es kom sib hais thiab sib kho thiab. Los txog tsev los ib yam hais ntawd, koj yuav ua li cas tau thiab. Niaj hnub no los yus yeej tseem nyiam nyiam tseem nco nco nws thiab ces muab hais tiag tiag ces yus twb tsis tshua xav nrog nws sib cav sib ceg rau ub rau no thiab na. Ces yus uv lawm ces kuj ho zoo thiab no ces ntshe yuav xum cia li uv. Kuv tus poj niam no nws kuj mus qhia ntawv rau ib qho nyuag deb tsawv rau kuv lawm. Muaj tej hmo nws xav los ntxov los nws kuj los, tej thaum nws xav los lig los nws yeej los. Qhov kuv nrauj tsis tau kuv tus poj niam los yog yus ua phem tsis tau rau yus tus poj niam no mas, poj niam txawm ua phem rau kuv los kuv tsis kam ua phem rau poj niam. Rau qhov hais tias yog poj niam los txog lig zog xwb no mas me nyuam yeej nug hais tias, phob meb puas tau los? Los yus yeej hais rau me nyuam hais tias, ua siab ntev ib ntsis koj meb twb los lawm, los ib ntsis poj niam kuj los thiab. Thaum poj niam tshwm plaws lawm, yus tej me tub me nyuam kuj ho luag ntxhi thiab no thiab ces yus kaj siab rau qhov ntawd lawm. Ho yog koj ho cia muab nrauj mus es koj ho mus nrhiav dua tus tshiab los no los, kuv xav hais tias ntshe xyov los pom hlub yus tej me nyuam thiab, thiab koj tseem xiam ib pob nyiaj mus yuav dua tus tshiab thiab no ces ntshe xum uv niag no tso. Vaj tsev los muaj, tsheb los muaj, muaj tas ib puas tsav yam lawm. Txhua yam txhua tsav uas nyob rau hauv lub qhov qhua xwb ces muaj tag lawm. Tsuas yog hais tias koj mus khwv tau nyiaj los ces muab nyiaj coj los tso tseg xwb, es yog qhov twg yuav siv los mam siv xwb no ces yus lub neej muab hais tiag tiag los kuj loj lawm thiab ces yus thiaj li uv yus poj niam tas li los txog niaj hnub no na. Kuv tus poj niam no muab hais tiag tiag nws yog ib tug poj niam tsis tshua mloog lus tog heev. Nws mus hnov tus no hais kiag xwb los los txog los nws los ua phem kiag rau yus. Nws mus hnov tus tod hais zoo hais phem los los txog los nws ua raws li lawv hais tod lawm. Qhov nws los ua phem rau kuv tiag tiag mas lawv yeej hais kiag hais tias koj zoo nkauj npaum koj na es cas koj mus yuav niag txiv phem luaj li no ces nws muab tej no los hais na thaum no na. Thiab tsis tas li ntawd los mus noj ib rooj tshoob qhov twg los ntshe yus laus lawm thiab ces nws ntsia npaum twg los ntshe yus yeej yog niag neeg ntxim ntxub no ces ntshe nws yeej tsis nyiam yus ces nws ntsia lwm tus sab nraud mas luag niam khub niam txiv tuaj mas niam luag ntxhi tuaj thiab niam zoo nkauj zoo nraug ntxiag tuaj xwb, ho yus mas ntshe niag laus laus lawm koj txawm hnav tau ib tsoom tsho zoo zoo los ntshe yeej yuav tsis zoo npaum li luag lwm tus sab nraud thiab. No ces ntshe yus yeej yog ntxim ntxub tas ib puas tsav yam li ces poj niam thiaj tsis tshua xav yuav yus na. Yog li ntawd kuv poj niam thiab kuv wb ua lub neej nyob tsaus ntuj nti xwb vim hais tias niaj hnub no ib lo ob lo los poj niam hais tias poj niam nyob poj niam xwb es ua cas kuv pheej mus zij poj niam. Thaum ntawd nws hluas li hluas na ho kuv laus li laus lawm, es kuv mus zij nws xwb ces nws tsis xav yuav kuv lawm, ib lo ob lo los yuav nrauj xwb. Los kuv yeej hais tias koj yuav nrauj kuv los koj nrauj koj tab sis mas yog kuv ces kuv yeej tsis nrauj koj ib sim neej no kiag li ntag. Ciaj twb ciaj tuag twb tuag ntag kuv yeej tsis nrauj koj li. Vim rau qhov hais tias kuv nyiam koj thiab wb los muaj me tub me nyuam, wb los muaj txhua yam hauv wb lub neej lawm, ces kuv yeej tsis nrauj koj li ntag. Koj txawm yuav mus txog qhov twg koj yuav mus rau qhov twg los kuv yeej tsis nrauj koj li. Ces poj niam chim chim tag zog lauj, ib lo ob lo los yuav nrauj xwb, mus txog qhov twg los mus piav rau luag tej los yuav nrauj xwb. Sim neej no yus mus yuav tau tus lawv tsis nyiam yus lawm mas thiaj txawj muaj kev nyuaj siab thiab thiaj txawj tu siab hais tias ua cas yus tsis yuav tus kom lawv nyiam yus thiab es txhob zij, es cas hnub no yus ho puas yuav tau tus luag tsis nyiam yus no mas. Cas yog los ua lub neej tsaus ntuj nti li no xwb mas nyuaj siab tiag tiag. Niaj hnub no wb txawm los ua lub neej, wb yeej tseem sib yuav nyob ua ke thiab tiam sis mas kuv poj niam no niaj hnub no nws tsis kam nrog kuv pw li lawm na. Nws hais tias kuv laus laus lawm, es kuv tsw tsw ntxhiab kuv laus laus lawm nws tsis kam nrog kuv pw. Yog nws pw saum txaj lawm no ces koj mus nrog nws pw ces nws khiav lawm. Nws kauv pam mus pw nraum tej lawm, koj mus nraud los nws khiav lawm. Ho pw los nyias vov nyias pam li lawm, rau qhov hais tias nws hais tias yus phem phem ces ntsia qhov twg tuaj los cas ntxim ntxub tas txhua qhov li no na. Thaum ntej kuv yeej raws raws thiab, nws txawm mus rau qhov twg, txawm pw rau qhov twg los kuv yeej tej thaum ces yus yeej nqa kiag deg pam mus vov yus vov yus thiab, tiam sis tsuas tau nrog nws pw ua ke xwb. Tiam sis ua ua nim no kuv los yeej chim chim lawm thiab ces tej thaum los kuv yeej tsis quav ntsej lawm thiab, vim hais tias yus muab xav xav lawm. Nws tsis nyiam yus, luag twb tsis nyiam yus, luag ntxub yus li ntxub yus xwb es koj yuav mus ua cuag li ntawd rau, yuav mus thov nws li ub li no ntawd mas ua no mas ntshe yuav sab rau yus tog dhau lawm no ces kuv muab xav xav rau tej no thiab ces tej thaum koj ho tseem kauv pam mus nrog nws pw los yus tsuas mus pw ntawm nws ib sab xwb, koj yeej tsis chwv laib nws li. Yog li ntawd cov kwv cov tij, nej lub neej puas zoo ib yam li kuv lub thiab? Hais tias nej zij los es nej cov poj niam thiab hais tias tus twg yog hais tias mus zij los lawm es nej lub neej puas zoo li kuv? Kuv lub no niaj hnub no mas nyuaj li nyuaj, zoo ib yam li koj muab tsob ntoo no ntov rau nrad los yog muab tsob xyoob no ntov nqis hav rau nrad lawm, es koj rov qab mus muab lub ntsis tig los rau pem no no mas nws nyuaj npaum li qhov ntawd no na. Koj hais lus rau los tsis teb, koj rau tau ib pluag mov los nws tsis kam noj, muaj mob los nws tsis kam kho lawm. Yog nws mob ces yus kuj mus kho nws thiab, ho yog yus mob no ces nws yeej tsis kam mus kho yus li. Ua phem tiag tiag rau yus li ces thaum no los yus yeej tsis paub xyov yuav ua li cas li, vim hais tias yav tag los ntawd los yus yeej tau zij nws xwb thiab ces xyov yuav ua zaj twg thiaj li zoo li. Ces sab laj rau kwv tij los kwv tij hais tias Qhov twg qhuas uv los uv, tsis qhuas uv los hais, hais kom tau sib hais sib cav sib ceg kom tau hais rau neej tsa tej. Los ntshe yog vim yus muab nyiam nws dhau lawm thiab yus hlub nws dhau lawm thiab ces yus thiaj uv los txog niaj hnub no. Niaj hnub no wb yeej sib yuav, wb yeej tseem nyob ua ke, noj ua ke, pw ua ke li ntawd ntag, tiam sis mas txawm pw los nyias pw nyias ib lub txaj cais chaw pw lawm. Noj mov los muaj qee thaum sib cais pluag mov noj lawm. Mas yog luag tsis nyiam yus lawm no ces thov cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij thib hais tias nej tab tom yuav mus nrhiav poj niam yuav tam sim no, es nej tseem npaj siab hais tias tus hluas nkauj no nws tsis tshua nyiam nej es nej yuav mus zij los yog mus dag mus ntxias, qhov no ces thov nej tsis txhob mus ua li ntawd lawm na. Vim hais tias koj mus zij tau lawv los li yam li niaj hnub no kuv los lawv tsis hlub yus ces ua rau yus tu tu siab thiab yus lub neej nyuaj nyuaj tag zog na. Koj muaj tsheej niag pab me nyuam ntawd lawm los nws yeej tsis quav ntsej txog me nyuam, nws hais tias nws nrauj lawm ces nws hais tias hnub no nws nrauj ces nws tsis yuav ib yam dab tsi li, nws tawm xwb, dawb dawb do me nyuam tso tseg tag nrho rau yus, es nws tawm lawm, yog yus kam los nws yeej nrauj li ntawd li ntag nws hais. Ho yog yus ho tias pom qhov zoo ntawm nws thiab yav tag los pom qhov zoo es muab me ntsis khoom rau nws los nws yeej yuav, ho yog tsis muab li no los yeej tsis yuav li no. Sim neej no tu siab tshaj plaws kuv lub neej. Lam sib sau los ua ib yig neej xwb tiam sis mas lub kua muag mas yeej poob tsis txawj tu li na. Ib co lawv kuj mus zij zij lawv cov poj niam lawm thiab tiam sis mas lawv kuj mus ua neej ntsiag to. Cov no yog cov lawv muaj hmoo lawv thiaj tau cov poj niam siab zoo. Txawm koj mus zij los txog los niaj hnub no lawv yeej xav yuav yus thiab lawv tsis hais txog qhov tias yus laus. Nws tsis zoo ib yam li kuv tus no es koj mus zij tau los txog es yog los cem yus rau ub rau no niaj hnub no mas kom yus uv nws xwb. Hais dab tsi los nws qhov yog qhov yog xwb. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg ntawm no kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb. Niaj hnub no kuv thiab kuv tus poj niam wb yeej tseem sib yuav, wb yeej tseem nyob ua ke thiab tiam sis mas tsuas yog tias tsis pw ua ke lawm xwb. Vim kuv tus poj niam no nws cem kuv hais tias kuv laus laus lawm no ces nws tsis xav nrog kuv pw lawm. Es thov ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thov nej ho tsis txhob mus zij poj niam los yog zij hluas nkauj los ua yus poj niam zoo ib yam li kuv no. Kuv qhov no kuv xav lawm hais tias txawm tsis yog ib qho kawm ntau ntau rau nej los tej zaum kuj yog ib qho yuav coj los qhia rau nej cov kwv tag nrho sawv daws hais tias peb ua neeg nyob lawm peb yuav tsum yuav tus neeg nws nyiam yus thiab hlub yus xwb. Thaum lawv tsis nyiam yus, lawv ua phem rau yus lawm mas cuag yus yeej tsis muaj siab muaj ntsws li. Koj txawm hais npaum twg los lawv tsis xav yuav yus lawm ces lawv yeej tsis tig lawv lub ntsej muag los rau yus. Nws zoo ib yam luag tej hais os, ua ua ces yus kuj txias siab nws txias siab lawm ces thiaj ua lub neej nyob tsaus ntuj nti li no na. Yog li ntawd kuv poj niam no tej zaum ntshe nws yeej xav nrauj kuv thiab tiam sis mas tsuas yog hais tias muaj me tub me nyuam lawm ces ntshe nws thiaj tsis kam nrauj qhov ntawd xwb, tsis tau nrauj qhov ntawd xwb. Es ib tsoom mloog sawv daws los yog tsoom kwv tsoom tij, thov nej tsis txhob mus zij kom nej lub neej zoo ib yam li kuv lub niaj hnub no. Peb ua neeg nyob kuj sis yus los kuj muaj ib txoj kev hlub thiab, yus los yeej xav kom lawv hlub hlub yus thiab, ho lawv los lawv yeej xav kom yus hlub hlub lawv thiab. Koj hlub kuv, kuv hlub koj, koj hais kuv mloog, kuv hais koj mloog, noj ua ke pw ua ke, es sib hlub li niam txiv sab nraud mas thiaj li zoo. Hos yog koj mus zij tau ib tug li no los txog es lawv tsis hlub yus zoo yam niaj hnub no kuv ces yus thiaj ua lub neej tsaus ntuj nti. Es thiaj muab kuv zaj neej neeg ntawm no coj los tham piav rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog. Es qhov twg yog hais tias kuj ho coj mus tsim kho rau peb lub neej los ho coj mus tsim kho rau peb lub neej. Ho qhov twg kuj ho tias muab hais dhau zog lawm, no los peb tsuas mloog ua kev lom zem xwb. Peb tsuas mloog ua kev lom zem kom lub sij hawm kuj ho tsis txhob ntev ntev rau peb ua noj ua haus los yog ua hauj lwm xwb. Es kuv zaj neej neeg ntawm no kuv muab piav los xaus li no xwb. Yog li ntawd kuv uas nco qub zog Hmoob Vwj ua tsaug ntau uas koj ua tij koj tseem muab koj zaj neej neeg ntawm no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Thiab ib qho ntxiv kuv kuj ua tsaug ntau rau koj uas koj tseem xaiv kuv los hais koj zaj neej neeg ntawm no pub rau peb sawv daws tau mloog. Thaum peb sawv daws mloog tag koj zaj neej neeg no lawm los kuv yog tus piav xwb, kuv twb nrog koj chim thiab nrog koj tu siab hais tias ua li cas ua neeg nyob es yus ho cia li mus zij lawv los yog yus poj niam es niaj hnub no lawv tsis xav hlub yus lawm no mas kuv twb nrog koj tu siab tsis txawj tag thiab. Tiam sis kuv ua kwv kuv kuj xav hais rau koj ua tij hais tias hnub no kuv muab koj zaj neej neeg ntawm no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog lawm. Tej zaum tsis daws tau koj lub siab ntau los tej zaum kuj ho daws tau koj lub siab ib qho me me lawm. Kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau rau koj hais tias koj kuj yog ib tug neeg hais tias muaj lub siab ntev thiab kuj ho hlub poj niam me nyuam thiab. Poj niam txawm ho ua li ntawd rau yus lawm los yus kuj ho muaj lub siab dawb paug thiab yus kuj ho hlub poj niam thiab. Yog li no qhov no yog ib qho kuv qhuas koj ua tij. Es foom ib lo lus rau koj ua tij kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom txij no mus kom nej lub neej kom ho tsis txhob muaj qhov cov nyom zoo ib yam li no. Es kom niam tij los hlub koj, koj los hlub niam tij, es neb lub neej kom nto ib nplooj nto ntuj ib nplag nqag nto ntsis xwb. Es tu tub tu kiv kom loj tuaj es txij no mus yus twb yog niam yog txiv, yog niam tais yawm txiv los yog pog yog yawg lawm xwb. Es kuv ua tsaug ntau rau koj tus ua tij, thov kom koj tus ua tij tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thiab hais tias nej pab mloog kuv zaj neej neeg ntawm no thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Vam thiab cia siab hais tias txij no mus peb yuav tau los rov qab los mloog kuv cov neej neeg uas yuav tshwm sim tshiab tshiab tom ntej no ntxiv. Es ua tsaug ntau uas nej sawv daws ho pab txhawb nqa kuv uas yog nco qub zog Hmoob Vwj ua ntu zus los txog rau niaj hnub no. Es yog thaum koj ho tau mloog lawm es tus ho tsis tau subscribe kuv los thov caw koj ho thov pab koj ho los subscribe kuv thiab. Kuv cov neej neeg tseem tshuav ntau ntau txoj thiab hais tias cov kwv cov tij los yog cov niam tsev los yog cov txiv tsev uas lawv muab tuaj rau kuv kom kuv pab piav rau peb sawv daws tau mloog ntawd tseem tshuav ntau ntau txoj tag zog. Es koj pab mus nias subscribe rau kuv thiab es kom muaj zaj tshwm sim tshiab tom ntej no tuaj los koj thiaj ho tau mloog thiab. Es thov ua tsaug rau nej sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab hais tias nej ho pab nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib txog thaum xaus no thiab. Thaum kawg no thov foom ib lo lus rau nej txhua leej txhua tus cov thib hais tias mloog kuv cov dab neeg no los yog txhua leej txhua tus ntawd kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus los yog txoj tshiab tom ntej no. Sib ntsib dua thiab ua tsaug ntau.